Protesaun Sivíl hamutuk ho UN Women kapasita grupu feto sira kona-ba redusaun risku dezastre no empoderamentu ekonomia feto nian iha reziliénsia klimátika. Sesta-feira ne'e, Protesaun Sivíl asina nota entendimentu kooperasaun ho UN Women iha salaun APC Caicoli, Dili. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Domingos Mariano Reis hateten, ho nota entendimentu ida-ne'e atu fortalese kooperasaun entre parte rua ne'e kona-ba kapasitasaun ba grupu feto sira, nune'e wainhira akontese dezastre ruma, feto sira preparadu hodi responde no rekupera ba sira-nia an no família. No Protesaun Sivíl iha planu prioridade ba futuru, atu kapasita feto sira hodi hasa'e sira-nia koñesimentu kona-ba kauza dezastre, sinais dezastre, oinsá mak bele prevene no kuidadu wainhira akontese dezastre. Ohin, ita-boot sira asiste ona, ami asina akordu ho UN Women, atu fortalese kooperasaun entre UN Women ho Protesaun Sivíl, em termos de kapasitasaun ba grupu feto sira, oinsá, kuandu bainhira dezastre akontese, feto sira prepara ona atu bele responde no rekupera ba sira-nia an no sira-nia família. Anualmente, bazeia ba relatóriu anuál, Timor-Leste lakon nia rikusoin sira por volta 5,9 milhões de dólar por kauza dezastre. Tanba ida-ne'e maka ita halo kooperasaun ho parte hotu, oinsá bele halo redusaun ba risku dezastre. Planu prioridade maka ne'e, primeiru kapasita feto sira, hodi bele hasa'e sira-nia koñesimentu kona-ba kauza dezastre, sinais dezastre, oinsá atu prevene, oinsá atu kuidadu wainhira dezastre atu akontese. I atu prepara feto ne'ebé reziliente hasoru dezastre oioin. Enkuantu Xefe Estadu UN Women Timor-Leste, Amy Sista Satyam afirma, parte rua ne'e hamutuk hodi fó kapasitasaun kona-ba partisipasaun feto iha redusaun risku dezastre no empoderamentu ekonomia feto ba iha reziliénsia klimátika, tanba esperiénsia hatudu, wainhira mosu dezastre feto mak sempre sai vítima. Mostly around the world, when we talk about disasters, we completely forget that 50% of anything in the world, whether good or evil, disaster or not, women continue to be at the receiving end. But we also forget that, particularly in disasters, the vulnerability that women experience are more. Women are mostly at home. They are the first responders to children. They are the first responders and responsible for making sure there's food, sustenance, water. They're also making sure of taking care. So usually, in a situation, it is women play a very, very key role, not just as victims, but also as responders to any disaster. No bazeia ba relatóriu anuál ne'ebé iha, Timor-Leste lakon nia rikusoin por volta millaun 5,9 dolar amerikanu, kauza husi dezastre ne'ebé akontese. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.